Yo, selamat siang bro. Perkenalkan, nama saya Rudi. Saya dari Sumatera Utara. Siang ini saya akan mereview knalpot Tridente 3 suara. Ya, knalpotnya seperti ini ya bro. Saya belinya 1.800.000 di Tokopedia full system. Jadi daripada banyak bacot, langsung aja kita dengar suaranya ya bro. Oh ya bro, setelannya saya letak di sini ya. Kita mulai dari suara paling rendah, silent mode. Kita ke strip mode, naikin setengah ya bro. Kita ke racing mode, tarik sampai full. Suaranya di racing mode lebih ngepas ya bro, lebih padat. Ayo kita geber aja bro. Balik lagi kita ke silent mode. Kita ke straight mode. Balik lagi ke racing mode. Oke bro, begitu review singkat dari saya. Terima kasih bro, dan jangan lupa dibantu like ya bro. Thank you bro, salam.